Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», астудиаҿ дыҟоуп Алиса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Еиԥҟьарада афымцала ауааԥсыра реиқәыршәаразы афымцеихшарҭа Гагра 1 аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Хаҵакырҭада иаанхеит, Очамчыра араион аҟны ҩ-ҩнык блит. Зылшарақәа ԥку, аха згәамч дуу, зымаха-зышьаха еибгам ршьапылампылтә командақәа рыбжьара ахәмарра мҩаԥысит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит еидоу амилаҭқәа реиҿкаара еснагьтәи аҳәаақәҵаҩ, аҿиара апрограмма еснагьтәи ахаҭарнак Нильсон Скотт. Уи шықәсык аҩныҵҟа Аԥсны имҩаԥыргоз аусура аҳасабырба ҟаиҵеит. Аҳасабырбаҿ иазгәаҭоуп Аԥсны иҟоу жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа зегьы русура иазку аинформациа. Нильс Скотт иажәақәа рыла, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа ареспубликаҿы инарыгӡо аусхк хадақәа иреиуоуп ақыҭанхамҩа, аекологиа, агәабзиарахьчара. Смеем надеяться, что наша деятельность помогает людям в таких направлениях, как сельское хозяйство, здравоохранение, улучшение средств к существованию. Также с таким вопросом, как борьба с вредителями экологическими. И нам кажется, что последнее направление, борьба с вредителями, остается одним из глобальных направлений, потому что напрямую, к сожалению, влияет на, ну, качество жизни простых людей. И, как я сказала раньше, несмотря на то, что главный фокус — это улучшить жизнь обычным людям, нам, безусловно, хотелось бы услышать и вашего мнения в этом направлении, чтобы вы нас также направляли. Думаю, что совместные усилия изменят положение дел, и в следующем году те мероприятия, которые намечены, я не сомневаюсь, дадут определённый результат в борьбе с этим вредителем. Ну, есть и другие направления деятельности, которые мы не можем не отметить как возможность положительного развития наших отношений. Это включение, как говорится, людей в сферу малого, среднего бизнеса. Всё это хорошо, но было бы лучше, если бы мы были бы в большей степени открыты. А открытость возможна только тогда, когда есть готовность международного сообщества действовать не через позиции так называемой территориальной целостности. И мы иметь должны такие же права, как и все остальные вокруг существующие государства и народы. Гагра араион иаҵанакуа афымцеихшарҭақәа хәԥа рахьтә акы аҟны аусурақәа цоит. Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны урҭ хацыркын иаҳхысыз аԥхынразы. Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аусурақәа шхыркәшахо иааиуа ашықәсамш аԥымзазы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афымцеихшарҭа Гагра 1 аҟны имҩаԥырго аусурақәа ирыхҭынҵоуп 160 миллион мааҭ инареиҳаны. Уаанӡа араҟа иқәгылаз ҩ-трансформаторк рымчхара азхомызт ҳазлацәажәо афымцеихшарҭа аҟынтәи ауааԥсыра алашара рыҭаразы. Убри азоуп аԥсахрақәагьы зымҩаԥырго, иацҵоуп атрансформаторқәа рхыԥхьаӡара. Шьҭарнахыс аҭыԥантәи анхацәа алашара рацәак иаргәамҵлаӡом ҳәа рҳәоит Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа. Аусурақәа ҳрылагеит июнь азыҳәаны, аргыларатә усқәа, раԥхьа иқәгылаз ажәытәтәи амаругақәа иқәгылақәаз урҭ ықәаҳгеит, ҳалагеит аргыларатә усқәа, урҭ хыркәшоуп, уажәы иқәҳаргылоит оборудование 110 киловольти 6 киловольти ааиуа ачеикақәа ааганы иахьа аизгара ҳаҿуп. Ихаркәшоит аусқәа аҵыхәтәанынӡа, уажәы аԥхьатәи ишьҭоу аус, аԥхьатәи актәи аетап ҳәа уззаҳҳәо, декабр 25-нӡа ҳалгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ақалақь ахьылбаауа афымца цәаҳәақәа рымчхара аиӷьтәразы ауп араҟа аусурақәа нап здыркыз. Урҭ рымҩаԥысшьа ибала-ибаразы афымцеихшарҭа Гагра 1 даҭааит Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Иара аусзуҩцәа изеиҭарҳәеит аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Афымцеихшарҭа Гагра 1 ҳтәыла араионқәа рҿы аус зуа зегь реиҳа иуадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп ауааԥсыра алашарала реиқәыршәаразы. Акырӡагьы ҵуеит иара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амбеижьҭеи. Ақалақь Гагра абжеиҳара агәҭа зегьы абри афымцеихшарҭа ҭыԥ Гагра 1 ҳәа зышьҭоу убри иаҵанакуеит. Мап, ауадаҩрақәа ҳәагьы ҳамаӡам, заказ иҟаҳҵаз азауадқәа рҟынтәи иҳауа амаругақәа убырҭ аамҭа инақәыршәаны аҿуп аизгара. Гагра 1 афымцеихшарҭа адгьыл ҵакыраҿы иҟоуп ажәытә хыбра. Уаҟа афымцеихшарҭа иаҵанакуа амаругақәа ҭагылоуп. Адәахьы макьанаӡа зеиқәыршәара иаҿу амодуль ҿыц аныҟарҵалак ашьҭахь, ари аҭыԥ аҟынтәи ажәытә маругақәа дәылыргоит, аха ахыбра анрыжьуеит. Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы иажәақәа рыла, уи акультуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Убасгьы адәахьы иҟалоит аҷаԥшьаҩцәа руада афымцалашара ахылаԥшразы. Имаҷымкәа абригадақәа раҟа аус рураны иҟоуп аусурақәа ианаамҭоу рхыркәшаразы. Избанзар, афымца лашара иадҳәалоу азанааҭқәа рацәоуп, досу иара итәы идыруазароуп ҳәа азгәарҭоит ааԥсарак ҟамҵакәа аус зуа абригадақәа. Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп. Амш ирнаҭар, ианаамҭоу аусурақәа зегьы ихдыркәшоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҟны амца рыцраланы иблит аҩнқәа ҩба. Ақыҭақәа Мықәи Ӷәадеи инхо ҩ-ҭаацәарак хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Абарҭ ижәбо анҵамҭақәа амцакра ахьыҟалаз иақәшәаз агәылацәа ҭелла иҟарҵеит. Ари аҩнаҿы дынхон аибашьра аветеран Руслан Кароглы. Жәҩык рыла ишьақәгылоу аҭаацәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны хыҵакырҭада иаанхеит. Ҳанааи, дара аԥшәмацәа еизаанӡа абжеиҳара зегь былхьан. Акгьы ҳзалымхит. Гәаҟрыла идыргылаз, иҟарҵаз зегьы-зегь секундк ала ирцәықәӡааит. Хәыҷқәа то са сҿы, то ана, то ара абас, этот, иара абраҵәҟьа дтәан, иаха асааҭ 12 рзы дҳаманы ҳцеит, уаала, иузҿу закәи ҳҳәан. Акы, неужели акы ишԥеимыхәари, седру? Ҳшәықәгәыӷуеит, ҳрықәгәыӷуеит, седру, цхыраарак рырҭап ҳәа. Даргьы рхы иахәоит, аха хәыҷык ацхыраарагьы рырҭап ҳәа, седру. Аҩны аиҳарак амҿы иалхын. Амца аминуҭқәак рыла ауадақәа зегьы амҽханакит. Аҩны иҟаз аԥшәма, иара убасгьы иааиз агәылацәа аҩны акагьы алыргартә изыҟамлеит. Зхатә џьабаала инхоз аҭаацәа ирымаз ирыхӡыз зегьы амца иалаблит. Я там сзади был. Одно я шум когда почувствовал в комнате, я думал, что это дети ещё, я думал, сейчас пойду поругаю. Когда открыл дверь, уже всё, варианта не было. Потом сзади я побежал, стекло поломал. Хотел перепрыгнуть, стекло открываю, там тоже уже всё время. Абылра шыҟалаз ала адырра ҟаҵан араион абылра аҽацәыхьчаратә усбарҭахь. Аԥшәма излеиҳәо ала, амцарцәаҩцәа ааиаанӡа 20 минуҭ ирылагӡаны аҩны шбылра ибылхьан. Арыцҳара иақәшәаз игәылацәа ирҳәоит ирылшо ала ацхыраара ишазыхиоу. Ҳара иаҳҭахуп аматериал, ҳара иаҳҭахуп ацемент, ахыб, абетон. Нас абнатә лесоматериал ҳазырҳәо, убри ҳҭахуп зегьы-зегьы. Убри зегьы-зегьы анаҟала, ҳаргьы абри ахаҵа ҳицхраауеит, ҳаргьы абра иҟоу жәбоит ажәлар, ици ҳаргьы иҟан. Имыцхраауа аӡәгьы дыҟаӡам, аха аҳәынҭқарра убри ацхыраара аныҟарымҵа, ҳара егьҳзыҟаҵаӡом. Избанда, ҳаицәоуп ҳаргьы. Иара убри аҽны амца ацралан иблит Ӷәада ақыҭа инхо Виктор Матуеи Лариса Адлеиԥҳаи рыҩны. Аҩны амца анакуаз, аԥшәмацәа агәылара цхыраара иҟан. Абылра шыҟалазгьы иаразнак ирызгәамҭаӡеит. Амца арцәара рылымшакәа инықәцыцышәаа иблит аԥшәмацәа ааигәа акапиталтә ремонт ззыруз рыҩны. Аҩны ирзалымгеит акагьы, уаҟа иблит анхацәа акыр шықәса раахыс рхатә џьабаала еиныргалаз зегьы. Арҵәааҳәа ҳгәашәаҿы ауаа ҳәҳәоит, иҟоу, мшәан, иҟала еилақәашуеит. Ауаҩы ҳаҟаӡам, абри аара изыҳәҳәои ҳанагьы, ажәлар зегь хыҵны ҳаҩны абылра иаҿызаап, еикәшаны игылоуп. Видимо, то иҩны блит шәмаҳаӡо рҳәоит, сара уа стәоуп. Мшәан, ишәҳәо закәи, видимо, шәдәылҵны сцеит ҳаҩны, аҩны сдәылҵны сааит, акымзар акы ааӡам ҳәа. Дыҩн дылбааит, нас агәра сымгакәа сҭҟьеит, сышьаҿаны нас абра амнаҵәҟьа ҳааиуан, ибжьоу иара 500 метров ауп дареи ҳареи ҳабжьоу. Арахь санаахықәгыла, алҩак аамеҭоуп, ушьҭа избеит ишҳхацәаз, аха еиза иахьҳхацәаз сзеилымкааит. Сшәышьҭа ҳәа сыҳәҳәон, ана са сыҩны зҵодаз, са сакәым, аҷкәынцәа ирзымгәаӷьит. Аӡәгьы дсымҩаналеит, абас 45 лет еицаҳхандеиуаз. Иашоуп, ахәыҷқәак сааӡеит, ауаа ирыласыргылеит акәымзар, уаҳа сылҵшәагьы ҟамлеит ари аҩнаҭаҿы. Абас ала мшкы иалагӡаны Очамчыра араион аҟны инхо аԥсуа ҭаацәарақәа ҩба хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Анцәа иҟынтә аҩыџьарагьы ԥсҭбарада еилгеит. Алиас Корсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иргоз амандарина ахыԥхьаӡара ҵыԥхтәи ашықәс иадкыланы ҩынтә инацны иҵахеит. Ацитрус сезон иалагеижьҭеи жьҭаарамза 15 инаркны Адлертәи аҳазалхратә ҭыԥ аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 1500 тонна рҟынӡа амандарина. Аҳазалхыҩцәа уахыки-ҽнаки рыла ашәҟәы иҭаргалоит 25 тонна ацитрустә баалыцқәа. Ҵыԥхтәи ашықәс ари аамҭа иадкыланы ашәҟәы иҭагалан 4000 тонна ацитрус шәырқәа. Уахыки-ҽнаки рыла бжьаратәла 60-68 тонна амандарина ашәҟәы иҭаргалон ҳәа аанацҳауеит Урыстәыла Аладатәи аҳазалхратә усбарҭа апресс-маҵзура. Ҵыԥхтәи ашықәс азы ацитрус сезон аихшьаалақәа рыла Шәачатәи аҳазалхыҩцәа ашәҟәы иҭаргалеит 12 000 тонна инареиҳаны амандаринақәа. Аспециалистцәа изларҳәо ала, уи зыхҟьаз сынтәатәи ашықәс азы ацитрустә баалыцқәа рҽаҩра ҩынтә рыла иахьеиҵахаз ауп. Ареспублика аекспорттә баалыц хада еиҳарак аԥхасҭа арҭеит ахәаҷақәа. Ԥхынҷкәын 5 рзы иазгәарҭо зылшарақәа ԥку рымш инадҳәаланы, Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы имҩаԥысит ашьапылампыл асра. Акомандақәа рыхәмарра еиҿнакааит Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак. Аицлабрақәа ирыхәаԥшуан ҳкорреспондентцәа. Имҩаԥгаз ашьапылампыл асраҿы еиндаҭлон Аҟәеи Гагреи ркомандақәа. Ари ахәмарраҿы аҩ-ганк ампыл аҭаршәразы ирылшоз зегь ҟарҵон. Аинтерес змоу аспорт хәмарра аадырԥшуан. Амала, егьырҭ ашьапылампыл асыҩцәа излареиԥшмыз, акомандақәа рыҩбагь рыхәмарра апату еиқәҵара аиҷаҳара аҵан. Валери Канџьоуӷлеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҩынтә дырхәит, знык Гагра, даҽазнык Ачадара. Раԥхьаӡа акәны ацҳа ҟаԥшь аҿы ақырҭқәа ирцәыргаз акәылӡтәы техника иақәтәаз дреиуоуп иара. Иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны изблак иабаӡом, изшьапыкгьы имаӡам. Аха егьа ус иҟазаргьы, Валери абар 13 шықәса ҵуеит ашьапылампыл дасуеижьҭеи. Ари хәыҷык ицәгьоуп, аха ҳара ҳгәы каҳажьӡом, иҳалшо ала ҳцоит. Убас ҳаҟоуп. Хәыҷы-ҷыкәа ирбаргьы иԥшӡоуп, дырзаҳан амч роуашәа иҟалоит. Абарҭ шьапыкла иасуеит, егьырҭ ҩ-шьапыкла ҳәа. Ара ҳазегьы ҳаицуп, аҷкәынцәа, апату еиқәаҳҵоит, ҳахәмаруеит, зны-зынла алаф аҳҳәоит. Зылшарақәа ԥку ршьапылампыл асра афедерациеи Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилаки аус еицыруеит 2013 шықәса раахыс. Аџьар Ҟаԥшь иҿнакаахьеит анард хәмарра, аҽырҩра. Убасҟан аспорт хәмаррақәа рахь ирымоу аинтерес аадырԥшит ахәмарҩцәа. Ҳара иаҳҭахуп арҭ ауаа рыҩны рҽыҩнарымкырц, ауаажәлар рҿы аӡәы иахьыԥшымкәа рхы аадырԥшларц, аспорт рҽазыҟарҵаларц, иҳәеит Аџьар Ҟаԥшь ахаҭарнак Борис Казанба. Ашьапылампыл асразы афедерациа аиҳабы иҭабуп ҳәа реиҳәеит акциа аиҿкааҩцәа. Аџьар Ҟаԥшьи схы нарханы ирасҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа, абас зынгьы иҟарҵахьан дара аҽақәтәара ҳәа, раԥхьа иалагаз дара роуп, рызшьапык аҽақәтәара, убра акаҳарагьы ҟалеит. Ара актәи ҭыԥ зго ҳакәӡам иаша, ара аицлаброуп, ҳаҷкәынцәа ргәы камыжьӡакәа акы иаҿуп. Иахьатәи ахәмарра агәахәа ду рнаҭеит алицеи-интернат аҵаҩцәа. Даараӡа исгәаԥхеит, избанзар, дара рхы ҵас ибзианы иаадырԥшит, аибашьраҿгьы ишеидгыланы, ишеибашьуазгьы абрагь убыс еидгыланы ихәмаруан. Ас еиԥш иҟоу акциа ҿырԥшыгоуп ҳтәыла ауаажәлар рзы. Ахәмарра анынҵәа ашьҭахь ҩба-ҩба ҳәа еиҭахыз акомандақәа Аџьар Ҟаԥшьаа рыхьӡала ҳамҭақәа ранашьахеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 1 азы иазгәарҭо СПИД иаҿагылан ақәԥаразы жәларбжьаратәи амш инадҳәаланы ҳқыҭақалақь аҿы еиҿкаан акциа. Хымш ирылагӡаны имҩаԥысуаз акциа алҵшәақәа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. СПИД иаҿагылан ақәԥаразы жәларбжьаратәи амш инамаданы еиҿкааз акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭаҵуа алабораториаҟны ачымазара ҿкқәа, СПИД, гепатит ахкқәа уҳәа зцәа иалоу реилкааразы аҳақьымцәа хәыда-ԥсада ауаа рыдыркылон. Акциа ахацыркын ареспубликатә хәышәтәырҭа ашҭаҿы. Уаҟа ҩымш ирылагӡаны изыхәҭоу мыругақәа рыла еиқәыршәоу амашьынаҿы агәаҳәара змаз ауааԥсыра ршьарҭарц алшара рыман. Акциа аҵыхәтәантәи амш азы еиҭаҵуа алабораториа аҳҭнықалақь агәҭа иргылан. Ашьыжь инаркны уахь анализқәа арҭарц ауааԥсыра анеира иалагахьан. Ари акциа даара ибзиоуп, избанда ҳцәа иалоу иалаҳдыраауа изакәу, иара рнализ аргоит, убри азыҳәан иаҳдыруеит иҳахьраны иҟоу егьиу џьара чымазарак ҳахьыргьы. Ԥыхьа ианаазгьы сҽаласырхәит, усҟан ибзианы ианарбеит анализ, убри азыҳәан исҭахуп уажәы еиҭа гәасҭарц. Ауаҩԥсы игәы бзиара, игәы цқьара еиликаауа дааиуеит, ахә мшәакәа, аԥсы мшәакәа, ашьшьыҳәа еилкааны дцоит, убра саргьы исырҭеит аномер, сааиуеит, аҭак сарҳәоит, сцәықәлан сцоит аҩныҟа, сгәы рҭынчны, акгьы смыхьуа дырны. Аҳақьымцәа излазгәарҭаз ала, иааидкылан сынтәа акциа зҽалазырхәыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акыр еиҳауп ԥаса аасҭа. Дара изларҳәаз ала, зшьа азҭарц иааиуаз ауааԥсыра реиҳараҩык қәрала 25 шықәса зхыҵуа инадыркны, 40 шықәса ирҭысхьоу ауааԥсыра ракәын. Акциа аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә хықәкы хадас иамоуп ҳауаажәлар ргәабзиара ацклаԥшра. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара ахақәиҭра ашҭаҿы аргылара иалагеит ашықәс ҿыцызтәи аԥсаӡ. Амш гәабзиахар, аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьыкала. Аԥсаӡ хада аура 18 метра ҟалоит. Аҳҭнықалақь Ахадара иара убас аԥсаӡқәа даҽа ҩба аархәеит. Урҭ руак 10 метрак зоура наӡоу ргылахоит аҳабла ҿыц Агрба имҩаду аҟны. Аҩбатәи 7 метрак иҟоу ажәытә ҳабла наӡаӡа илымҩаду аҟны. Убри инаҷыданы, ашықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа рзы ирхиахоит ахақәиҭра ашҭаҿы иҟоу абаҳчеи аҭынчра амҩаду. Мҩаду агәанеи. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шамахамзар амш бзиахоит. Уахынла 8-13, ҽынла 16-21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.